أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тховса кегийрхошна жимма цхьа агӀо юьйцур ю вай, вай къомах уггар дика кхиийнарг, тоьлла стаг къонах ву. Цунах мел дукха дийцича а дукха а хир дац. Массара дийцича а оьшуш долуш, вай кегийрхой кхетам гӀелбина, гӀелбеш хиларна, царна бина Ӏаткъам тӀебаьлла хилла гӀелонаш вайна гуш ю. Цундела баккхийчаьрга дац вай деш дерг къамел, дийцар, алар кегийчаьрга ду. Баккхийчарна суна дийца а дика хаьа. Делахь кегийрхошна дӀакхачош берш кӀезиг бу-кх вай. Дика дийца ахь, дика дахьар, вон дийца ахь, вон дахьар баьхна вай дайша. ТӀаккха гуттара а вон зурма лоькхуш хилча, вониг бен ца Ӏема. Вай кхетош-кхиоран болх вай къоман чӀогӀа хилла бу, вайна ма-хаъара. ТӀаккха и болх гӀелбелча, кегийрхой гӀелло, къам гӀелло, и церан бехк бац. Бехк баккхийчеран бу. Царна хӀара масалш, хазаллаш, дикаллаш вай къоман, Дала вайна делла долу беркаташ, ниӀматаш, вай кхетамехь долу хаза гӀиллакх-оьздангалла а, царна шен баххаш тӀехь масалшца дуьйцуш кхиъна ду вай. Вай и царна дӀалуш дац кхоччуш тахана. Цундела бехк суна вай баккхийчеран хета. ТӀаккха цхьаболчу наха атта олу и къонах бохург. Стагах ала а долийна, кхетам боцчу нехан къамел ду иза. Муьлхха стагах хӀара къонах, стаг олуш меттехь къонах олуш. Иза цуьнан пусар ца довзар, цуьнан сий лахдар хуьлу цунах тӀаккха. Вай дайша атта аьлла дац къонах. Атта ала и дан а доцу дера. Иза шен гӀо юкъа йихкина, шен дахар дихкина, шена болуш болу там бихкина, юкъарчу хӀуманна, юкъарчу кхетаман, даймехкан а, къоман а дуьхьа лелаш хуьлуш бу вай и къонахий. Къонах бохуш волу стаг цунна кхиийна а ву иза, махкана а, халкъана а юкъахь долчунна. ТӀаккха дикачу ден хиларх ца хуьлу къонах кӀантах, я даьхница совваларх ца хуьлу къонах, я дегӀехь ницкъ, онда хила, гӀора хиларх ца хуьлу къонах, я гӀийла ву аьлла къонах воцуш ца хуьлу къонах, я паспорт тӀехь язвина хиларх ца хуьлу къонах, дас-нанас шайн волчара ву бохуш хесторах ца хуьлу къонах, нохчех хьаваьлла хиларх ца хуьлу къонах, шен доза, декхар цо лардеш ца хилча. Масала, институтехь доьшуш верг дӀавоккху, шен декхарш лара ца вича. Иштта балхахь верг дӀавоккху, шен балхаца лара ца вича. Ислам дино аравоккху шена чуьра, ша лардеш ша воцург, ша дохош верг. Иштта хьо нохчийн къоман а хилла, долуш ду, хила дезаш ду. Шена чуьра декхарх ваьлларг дӀавоккхуш, аравоккхуш. Уггар лакхарниг махкахь цхьа юрт хилла вай и тайпа нах, и тӀебаьхкина нах охьахийшош. Ледара нах цига бохуьйтуш. Кхиочу йоӀанна, кӀантанна тӀехтухуш, оцу юьртара зуда ялор ю хьуна, оцу кӀоштара, уьш болчара. Я цу юьрта маре йогӀуьйтур ю хьо олуш. Иштта лаьттина ярташ ю, дукха яцахь, шиъ-кхоъ хуьлуш хилла вай махкахь. ТӀаккха иштта деза ду къонахчух долуш долу хьал. Ас со ву бахарх, некъа тӀе буйнаш беттарх, къонах хила воллуш вац. Къонах хила уггар хала хӀума а ду вай къоман юккъахь. ТӀаккха атта делахьарий, ледарчу нахах дуьзна хир дацара хӀара дуьне. ТӀаккха тахана вайна кегийчу хошна, я сан нийсархошна ала мегар долуш, вайн баккхийчаьргара хьадерг ду вай бохуш дерг. Ца хаьа, и къонах муха кечвеш хилла, муха веш хилла цунах наха, цуьнан юххерчара, цуьнан гергарчара, цуьнан болчу наха, стагах, къонах веш хилла кхиош. Кхиош верг хилла, нах кхио ца везаш, и кхиор, и муха, къонах муха хуьлу хууш ша кхеташ, кхуьуш верг хилла. ТӀаккха къонаха ша дӀателлачи деа декъе диъ дакъа долуш карийна вайна. Уггар лакхарниг, дуьххьарлерниг маӀа къонах олуш ву вай. И маӀа къонах ву массо а агӀор шеца дерриге дизна, кхоччуш хилла ваьлла стаг, къонах и хиларна, аьлла, цунах маӀа аьлла чӀагӀвеш тӀетоьхна. Хьекъалца а, динца а, ийманца а, гӀиллакх-оьздангаллица а, доьналлица а, кхетамца а, хьуьнарца а, комаьршаллица а. И лакхе бӀогӀий шен дегӀаца, дахарца а нисдина волуш волу стаг, лакхара уггар тоьлла стаг ву нохчийн къомах. Нохчийн къомо кхиош волу. Синкхетамо кхиош волу. Нохчалло кхиош волу, и маӀа къонах хьалхара ву, шолгӀаниг къонах ву. И къонах мила ву аьлчи, кхозлагӀа декъа къонахчаллин дакъа ду кхозлагӀниг. Оцу къонахчаллин декъа юкъахь билгал ваьлла, бӀаьрла вахана цӀе яхана къонах кӀант ву иза. И хила тарло хӀора юьртахь, и хила тарло махкахь иттех я цхьаъ. Амма мах лакхара бу цуьнан цхьаъ велахь а, итт велахь а. Къам гӀаттийнарг, мостагӀа юхатоьхнарг цхьаъ къонах ву аьлла вай дайша. Алхьамдулиллахь. ХӀунда аьлча цуьнан кхетам бу иза, цуьнгахь болуш болу, цо иза нахе дӀааьллачхьана, и кхетам денлуш бу, и адам шена пайдехьа долчунна тӀехӀуттуш ду, оцу къонахчунна тӀаьхьа а хӀуттий, цо бохург деш. И къам цкъа а дакъаза дер дац, Дала мукъалахь. ШолгӀаниг къонах, кхозлагӀниг къонахчаллехь болу нах бу. Уьш муьлш бу аьлчи, уьш дера бу къоман синкхетам ларбеш, цунна хех лаьтташ, диканехь, вонехь болуш лаьтташ болу нах бу уьш. Жиманиг хила тарло царна юкъахь, воккханиг хила тарло царна юкъахь, гӀемет хӀоьттина онда стаг хила тарло царна юкъахь. Къонахчаллица болу нах бу уьш. Шайн орам баххаш, Делан дин, Дала тӀедиллина декхарш лардеш, ийман чохь гӀарчӀ аьлла лаьтташ болу нах бу и къонахчаллех болу нах, кхозлагӀа дакъа. Уьш муьлхха а къонах вацахь, цуьнан метте дӀахӀотто мегаш волуш. ЙоалгӀаниг а нана зуда а карийна-кх вайна. Къонахчалла йолуш стаг ю и олуш. И мила ю аьлчи, и дера ю шен хьалхара цӀийнда я ваша, да дӀаваьлча, церан метта дӀахӀуттуш, ша йоӀ зуда хиларе ца хьоьжуш, шен дахарца гӀарчӀ йолу кхераш лаца а лоций, оцу шен дас, цӀийндас лардиннарг дӀакхоьхьуш чекхйолуш хуьлуш ю иза. Массо а меттехь. ГӀийла боьрша нахала тоьлуш йолуш. ТӀаккха вай нана а, зуда а, йиша а хер яьккхина ца хилар, шен сийлаллехь а, шен доьналлехь а, шен ийманца а билгало ю иза, оцу зудчунна а къонах стаг ю вай къоман олуш, кхетам луш, мах хадош хилар. Алхьамдулиллахь. ТӀаккха вайна вай баккхийчара дуьйцура, къонах муха кхиош ву. Дера кхиош ву шайлахь, шайна юкъахь. Хаза нахана хьалха дӀахӀотто гайта а куц-кеп долуш верг. Багахь хаза бийца мотт болуш, оьздангалла а волуш верг къаста а вай. Цуьнан наха дӀе-схьа хӀуьттий, аьрру аьтту агӀор белш лоций, пхьарс лоций, иштта хилалахь бохуш, бакъонца волчохь, нийса долчохь хьалха тӀетаӀош, галваьллачохь вукхара юхавогӀуш, юха ийзош, иштта ма хилалахь, хӀара мегар дац хьуна бохуш, шайн хьашташ, шайн гӀуллакхаш кхочушдайта а, нахе дӀакхачо а церан векал хуьлуш хилла иза. Оцу шайн векалах цара веш хилла къонах. И дика нисвелча, и тоьлларг нисвелча, юрто а тӀаккха шайн хьашташ хьалхавоккхуш, Кхечу тайпанаша а магош шайна а. Дехаре дой, ша гӀуллакхе хьажахьара олуш, и стаг берте а каравой а, эвлахь а, махкахь а цӀе а йоьдуш, къонахий хилла. Вай цӀе яьхнарш, вайна бевзаш берш, вай дайша кхиийна леррина. Нийсачунна тӀехь тӀетевжаш накъостий болуш, вочунна тӀехь юхавоккхуш. Хьалхарчех ду нохчийн къоман нийсо ларъяр, шайна юкъара харц верг сацор. Иза оьздачу нехан, нах болчу нехан хьалхарчех долу гӀиллакх а ду, декхар а ду, церан синкхетам бу иштта. Иштта ала лерина дара вай кегийрхошка: варийлаш, шайна юкъахь уггар хьалха аша лардан дезарг шайн дош ду шуна. Аша дош ма лойла, цунна таманна, цунна юьхь-дуьхьал а хӀоьттина, аса дийр ду хьуна, я со вогӀур ву хьуна аьлла. Хьайх дийр далуш дацахь, хьо даг чӀагӀвелла вацахь, ахь цкъа а дош ма лойла. И ямартло ю шуна. Цуьнга дӀаала доьналла, хьекъал хила деза. Хьенех, соьга хӀара далур дац хьуна, со вогӀур вац хьуна я. Бехке ма ларалахь. Иза тешаме, хьайн юьхь ларъяр, хьайн дош лардар ду иза. Нагахь санна дош дала а делла ца нислахь, тахана керахь массаьргахь зӀеналгаш ю вайгахь дӀатоха. ХӀара зӀе ю хьуна, хӀа, ассаламу Ӏалайкум, сан ца нисло хьуна. Бехк ма биллахь суна. Со вала дац хьуна, я со аьтто бац хьуна, аьлла, хьалхе хаийтар цуьнга. Йиллинчу метте вахале, я дош кхочушдан меттиг вовшах кхетале, я цхьа къастам гӀуллакх далале, дӀахаийта дезаш ду. Хьайн кхочушдойла йоций, аьтто боций аьлла. Иза а тешам ларбар ду. Тешам ца хилчи, вайна юкъахь бусалбалла дехаш дац. Тешам ца хилчи, вайна юкъахь адамалла дехаш дац. Ларам бохуш бац. Оцу тешам тӀехь лаьтташ бу ларам. Ларам гӀиллакх тӀехь лаьтташ ду. И лараме гӀиллакх вайна юкъара дӀадаьлчи, тӀаккха хуьлу вайх жӀаьлеш ала мегар долуш. ГӀиллакх доцург жӀаьла ду олура-кх вай баккхийчара. Вай къоман кхетам бу иза. Цундела тешам, ларам гӀиллакхе хӀоттийна, вовшийн лараман Дала дин ислам доссийна, уггар хьалха адаман вовшийн ларийта, шена Ӏибадат дайта, вовшийн ларам болуш хӀоттийна ду Дала дин ислам, Далла бу хастам, алхьамдулиллахӀ. Цундела вай юкъахь ларам ца хилчи, къоман цхьаалла чӀагӀо дӀайолуш ю. Тешам ца хилчи, цхьа а хӀума далуш дац. Барт боцу берзалой эшийна, барт болчу цицкаша баьхна вай дайша. Цундела барт ларбан вовшийн тешам беза, ларам беза, гӀиллакх деза. ТӀаккха ларам мел лакхара бийцина вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх мел лакхара дийцина уггар лакхарчех. Ахь де ламаш, хьан марханаш дохош хуьлуш ду-кх, хьо адамалла дацахь, хьо гӀиллакх дацахь. ТӀаккха эрна хуьлуш ду иза. Дуккха адам ду, ас ларам дин лардичхьана, сайна Дала тӀедиллина декхар лардичхьана, нахаца уьйр хилчи, ца хилчи, муха хилчи бен дац бохуш, дуккха адам ма ду тиладелла лелаш. Дер ду. ЧӀогӀа бен ма ду иза. ЧӀогӀа башхо йолуш ма ду. Нахаца тарвала хаар, нахаца воьзна хилар, нахаца лараме хилар вайна Дала тӀедиллина декхарех ду иза. Дала муха боху вай Къуръан чохь: гергарлонаш лардала суна, аша леха а лоьхуш, бусалба нах вовшийн гергарлонаш хӀуьттийла аша. Гергарло цӀийна дацахь, леха а лоьхуш хӀуьттийла аша. ТӀаккха элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисца дерзор ду вай. Шу хуьлийла вовшийн деза а дезаш, вовшийн совгӀаташ а деш аьлла. ТӀаккха вайгахь мел чӀогӀа хилла оцу хьадисо бохург хӀинццалц схьа а, Дала мукъ лахь, долчуьнгахь тахана а долуш ду, лардеш дерг. Доцчуьнгахь дац. Малбелларш а бу, гӀазкхийн Ӏаткъаман кӀеле а бахана, церан стомо талхийнарш а бу вайн юкъахь, цундела иштта олу вай. Саманна а кегийрхошна къаьсттина. Кегийрхой дика а бу, цӀена а бу, Далла бу хастам, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха меттиг яьлчахь, хӀинццалц хьан муха лелла кегийрхой? СовгӀат дар элчано боху оцу шиннах. Стаг веача совгӀат деш, воьдучу совгӀат деш, белхе кхайкхаш совгӀат деш, ва дона лаьттачара цӀа веача совгӀат деш, я арме вахана цӀа веанчара совгӀат, бахьана даьлла даьлча хьаша веача совгӀат луш, гӀишло йича дона шен белхалочун совгӀат луш, цхьана дона цӀа валийначун, генара валийначун, цӀахь хеза дуккха хан йолуш цӀа валийначу, оцу дона шоферна совгӀат луш. Ва масане ду уьш? совгӀаташ далар чӀогӀа даьржина вайн гӀиллакхца, нохчийн къоман оьздангаллица а хиттаделла, гӀарчӀ аьлла чӀагӀделла лаьтташ ду, меттиг ял яьлчахь, бахьана деш, совгӀаташ деш. Оцу хьадисо бохург дан гӀерташ. АлхьамдулиллахӀ. ШолгӀа шу вовшийн деза а доьзийла боху. Оцу дезарна тӀехь хӀоттийна ду-кх тӀаккха вай шадолу гӀиллакх, вай ларам, оьздангалла, иза дерриге вай тешамца, вай вовшийн дезарца хиларна Дала вайна тӀедиллина декхар, шу кхоччуш ийман диллина ма дац, шу вовшийн дезаш дацахь аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дезарг шен вешина дезаш дацахь аьлларг ду цхьана чуьра. Цундела цу хьокъехь дийца шорта ду самонна, кегийрхошна, дог-ког чӀагӀонна а, кхетаманна а ду-кх вай бохуш дерг, иншааллахӀ таӀала роббана. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай кегийрхой. Нийсонна тӀехь, доьналлехь, кхетам чохь, ийман чохь Дала кхиа а бойла, оцу тӀехь чӀагӀбойла, эхартанна а, шайн болчарна а беркате хир болуш. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.